Komið sæl. Ég heiti Íris Mist og ætla að leiða ykkur í gegnum fyrirlestur fimleikaþjálfarann og hlutverk hans, samskipti í fimleikasalnum og siðferði í fimleikaþjálfun þar sem við rýnum aðeins inn í siðareglur sambandsins. Og ef ég byrja að segja ykkur aðeins frá mér, þá ég 33 ára, fyrrum fimleikakona. Ég hefði fimleika 19 ár, áhaldafimleika 9 ár og hóffimleika 10 ár. Og ég svo heppin að ég fekk að alast upp fimleikasalnum og þjálfararnir mínir áttu þar af leiðandi stórt hlutverk í mínu uppeldi og voru einari mínum stærstu fyrirmyndum í mínum uppvexti. Ég þjálfaði fimleika allt í 10 ár í mismunandi hlutverkum, bæði sem aðstoðarþjálfari, aðalþjálfari og svo landsliðsþjálfari í hóffimleikum í eitt tímabil og var svo heppin að fá að koma að skipulagi varðandi íþrótt- og sálfræði og samskipti meðal þjálfara í mínu félagi undir lok þjálfaraferilsins. Samhliða fimleikunum stundaði ég nám við Háskólann í Reykjavík og útskrifuð þar með bachelorgráðu í sálfræði og íþróttafræði. Í dag starfa ég sem afreksstjóri hóffimleika hjá Fimleikasambandinu þar sem ég verkefnastýri svo landsliðum. Þannig að, eins og þið kannski eftir ykkur á, finnst mér þetta mjög spennandi umræðefni. En áður en við byrjum langar mig að benda á að þegar þið lokið við að horfa á alla fyrirlestrana svo spurningakönnun sem þið þurfa að fylla út. Og svör við þessum spurningum verða skoðaðar og nýtt sem staðfesting á mætingu þjálfara á fræðsludag FSÍ. Þannig að þeir þjálfarar sem klára námskeiðið fá mætingum sem verður síðan færð inn í leyfiskerfi FSÍ og allir sem taka þátt tryggja þar með réttindi sín til að fylgja iðkendum á mót á vegum FSÍ í vetur. Fræðslustjóri FSÍ, Helga Svanna Ólafsdóttir, mun vinna úr þessum gögnum með hag félagana, þjálfara og iðkenda að leiðarljósi og með það markmið að auka gæði í fræðslu á vegum sambandsins og hámarka þar með jákvæðu upplifun allra í hreyfingunni. Ég mæli með að hafa spurningakönnunina opna á meðan á þessum fyrirlestri stendur og þið svari spurningunum jafn óðum. Ég setti fyrirlesturinn upp í svona hálfgert spjallform eða spurningaform með það markmið að fá okkur öll til að hugsa. Ásamt því að finna lausnir á þeim vandamálum og eða áskorunum sem við upplifum sem þjálfarar og í fimleikasalnum sem dagsdaglega. Því getur verið gott að svara spurningunum í spurningakönnuninni jafn áðum og þegar hugmyndir og eða lausnir koma upp í huga okkar. Athugið að það ekki skylda að svara öllum spurningunum, einungis þarf að svara þeim sem eru stjörnumerktara, svona rauð stjarna við hliðina á spurningunum. Þeir sem hafa áhuga að svara hinum spurningunum, en þannig fáum við aðeins betri innsýn inn í upplifun þjálfara og í leiðinni vonandi tillögur og úrlausnum. Athugið að við notkun á gögnum verður nafn og félag einstaklinga ekki nýtt. En ef við byrjum, þá ætlum við að hefja þennan fyrirlestur með því að lesa yfir ISÍ íþróttaboðorðin 10. En það eru reglur sem allir þjálfarar undir ISÍ eiga að fylgja og því gott að renna yfir þær. Það sem ég tel tengist þessum fyrirlestri okkar í dag hef ég undirstrikað og það að íþrótti byggja upp öfluga einstaklinga, að við verðum skoðanir barna og unglinga og þjálfun hæfi aldri og þroska. Ég ætla ekki að lesa allt upp á öllu glæpnum, það sem var svo tæknivægt, að þið getið náttúrulega að stoppa bara þegar þið vilji og lesi ítarlega sem stendur á glæpnum og að sjálfsögðu mæli með því. Mér langar að byrjum á að velta þessari spurningu fyrir okkur sem sem sagt, hvað góður þjálfari og hvað eiginleika hefur hann? Við höfum öll skoðanir á þessu, flest okkar hafa æft fimleika og verið með mismunandi þjálfara og öll höfum við þjálfað með mismunandi þjálfurum. Þannig að allir þjálfarar hafa sjálfsög eitthvað gott og eitthvað sem hægt að læra af. En hvað hefur svona hinn fullkomni þjálfari? Hvað eiginleika hefur hinn fullkomni þjálfari? Fyrsta spurningin í spurningakönnuninni, sem allir nú að sjálfsögðu með opna hérna á hliðina, einmitt þessi. Og ég hvet ykkur til að íta pásu núna og svara þessari spurningu og þá bara hver og einn svarinu persónulega út frá sér. Ef fleiri hlutir komið upp svo að sér í fyrirlestrinum geti alltaf bætt inn í svarið ykkar. Ok, við ætlum semst að halda áfram. Ég semst búin að halda fyrirlestur hlutverk þjálfara og samskipti í sérgrein hluta 2A hjá Fimleikasambandinu síðustu 3 árin. Hluti af þessum fyrirlestri kemur semst fram þar. Á því námskeið eru þátttakendur sem voru og eru jafnvel enn iðkendur í hreyfingun okkar og við ætlum semst að nýta svörin sem hafa komið af því námskeiði og aðeins að velta þeim fyrir okkur. Þar við semst beðið þjálfara að svara þessari sömu spurningu og þið voru að svara hvað góður þjálfari og hvað eiginleika hefur hann. Og hér eru þau svör sem oftast koma fram. Þeir sem sækja námskeið telja sem sagt hinn fullkomna þjálfara hafa eftirfarandi einkenni. Hinn fullkomni þjálfari hann mismunar ekki. Hann ber virðingu fyrir öllum og fyrir skoðunum þeirra.
Hinn fullkomni þjálfari, hann hlustar á skoðanir iðkenda. Hann hlustar jafnt á alla og hann hlustar og tekur mark á því þegar iðkandi segist vera meiddur. Hinn fullkomni þjálfari góður við iðkendur. Hann lætur öllum líða vel, hann hrósar, hann sýnir skilning á þörfum iðkenda, hann byggir upp heilbrigt traust við iðkendur og hann upplýsir iðkendur það hvar þeir geta sótt sér faglega fræðslu. Síðasti punkturinn í raun að þjálfari sé ekki leiðbeina að taka ákvörðun fyrir iðkenda faglega hluti sem ekki hans sérsvið, eins og til dæmis varðandi meiðsli, næringu og svo framvegis. Og það sem stakk mig svo hefur enginn minnst á að tæknileg kunnátta þjálfara sé framúrskarandi. Og það sem virðist skipta mestu máli að þjálfari sé góður við þau og að upplifunin sé góð. Og þá velti ég fyrir mér, hversu mikið erum við að passa upp á þessa hluti? Og hversu mikið erum við að þjálfa þjálfara á þessum sviðum? Eða erum við bara að ætlast til þess að allir kunni þetta allt eða hafi það sem þarf? Og eins og varðandi hrósið, þá erum við íþróttinu okkar mjög flókin að því leyti að hlutverk þjálfara að mestu leyti byggt upp á því að segja hvað að hjá iðkendanum, sem sagt, að við erum alltaf að segja eitthvað neikvætt út í að þú getur alltaf gert betur. Sem gerir það að verkum að þetta orðið mjög flókið, sem sagt, maður þarf að vanda sig mjög mikið þegar kemur að því að hvernig maður nálgast það að segja iðkanda hvernig hann getur gert hlutina betur. Þetta svo akkurat punktarnir sem við erum að leggja áherslu á í okkar námskeiðum, að góður þjálfari hlustar á athugasemdir, metur stöðuna, svarar heiðarlega, kurteis og sýnir öllum jafna virðingu. Það auðvitað fullt af öðrum punktum sem gerir góðan þjálfara að góðum þjálfara, en þessi punktar eru svona keimlíkir því sem að iðkendur / þjálfarar af námskeiðunum hjá okkur hafa verið að svara. Við viljum öll gera okkur besta, við vitum það öll og okkur langar öll að fá góða upplifun af þjálfun og iðkendur fái góða upplifun af því að sækja þjónustu hjá okkur. Ef við ætlum að vera betri í fimleikaæfingum, ef við setjum þetta upp í samræmi við það að verða betri í samskiptum og að vera betri í fimleikaæfingum, þá hljótum við að þurfa að byrja að greina fimleikaæfinguna, æfa hana og halda henni svo stanslaust við ef við ætlum ekki að missa hana niður. En ef við ætlum að vera góðir þjálfarar, þurfum við þá ekki að gera slíkt sama. Greina hegðunina, leggja sérstaka áherslu á það, að leggja sérstaka áherslu á samskipti, góð samskipti og heilbrigði og vinna markvisst í því, stanslaust til að halda því við. Og til þess þurfum við aðeins að byrja að halda áfram að greina í raun og veru bara hvað eru góð samskipti, hvað eru slæm samskipti og hvernig komum við í raun og veru bara fram, hvað er í lagi og hvað er ekki í lagi. Við ætlum sem sagt þú veist, það er átt og græði, það er margt breyst í samfélaginu og hreyfingunni okkar á síðustu árum. Og áður voru margir hlutir samþykktir í og utan fimleikasalsins sem ekki samþykktir í dag. Bæði það hvernig samfélagi hefur þróast en líka til dæmis með MeToo-byltingunni. Það sem allir fóru að vera aðeins meðvitaðir það hvað við gerum og segjum og hvernig við gerum það. Sem að ég held að sé mjög jákvætt út í að þú veist það er svo mikilvægt að við erum meðvituð allt sem við gerum og segjum út í að iðkendur eru bara eins og svampar. Þegar við tökum sér aðferðir og höfum það fyrir framan okkur sem svart á hvítu, getur það að vera mjög greinlegt fyrir okkur kannski að þetta ekki í boði. En þegar hlutir eru samþykktir í kringum okkur, þá verður við óeðlilega stundum samþykkt á þess að við hugsum lengra og hegðunin þar leiðandi látin viðgangast. Ég veit ekki hvað ykkur tengja við þetta, en stundum eins og núna ef ég hugsa tilbaka eftir þessi MeToo-bylting átt sér stað og ég hugsa svona tilbaka á fullt af hlutum sem að mér fannst bara eðlilegir og einhverjum þótti þannig eitthvað svona óeðlilegir sem að mér finnst kannski annað í dag. Og það er líka svona hvernig við einhvern veginn, ef allir einhvern veginn gera eitthvað, þá finnst okkur það, einhvern veginn gerum við það bara svona normaliserum hegðunina, skiljið. Þannig að ótrúlega mikilvægt að við byrjum á því að skoða hegðunina ef við ætlum að breyta ykkur og gera okkur grein fyrir því hvernig við og aðrir í okkar umhverfi hegða sér. Við ætlum að fara við nokkra hluti sem áður hafa viðgengist í hreyfingunni
en eru ekki lengur samþykktir og köllum þá þar leiðandi gamlar svona mýtur. Og við byrjum á fyrsta punktinu, bara kenna eins og þér var kennt, eða þjálfa eins og þú varst þjálfaður, sem er í raun og veru bara fylgja ekki samtímanum og þeim breytingum sem eiga sér stað og að efla kunnáttu sína að fræða sig viðurkenndar aðferðir nútímans. Að brjóta niður iðkendur til að byggja upp, þetta var mjög hipp og cool og gamla daga og var að sumum talin bara eina bestu aðferðum til að búa til góða fimleikamenn. En með nýjastu upplýsingum, til dæmis frá bandaríska sambandinu, áttum við okkur að því að þessi leið er ekki talin samþykkt lengur og skila ekki af sér endilega hamingjusömum fimleikamönnum. Það er svona eiga iðkendur, þetta mínir iðkendur og að enginn getur þjálfað iðkendurna mína nema ég. Að iðkendur hafi ekkert það að segja hvað eða hvernig þeir æfa. Að nota þögn og eða hunsun sem stjórnunartæki, að nota hræðslu og eða óttastjórnuna iðkendur og að velgengni iðkenda endurspegli ego þjálfarans og því mikið undir fyrir sjálfsmynd þjálfarans. Ég veit ekki hvort ykkur tengja við þetta, en þú veist að þetta sé svona bara ego mitt sem þjálfara byggist á bara árangri iðkenda minna. Að iðkandi eigi ekki að segja sína skoðun, þetta er svona þú veist allt þetta eigi að bíta á jaxlinn, ekki væla og að iðkandi verði að þegja, hlusta og hlýða. Þetta er bara gamla góða uppeldið. Að hlusta ekki þegar iðkandi er svona kvartar, þú veist oft nota svona leiðilegt hugtak yfir meiðslum og þar með velji þjálfarinn í raun og veru ef hann neitar hlusta iðkanda og segir honum að halda áfram að hjakast á líkamanum, að þá er hann í raun og veru að ákveða að fórna líkama iðkandans fyrir fimleikana. Fórna er í sumum tilfellum ýkt orðatiltæki en í öðrum ekki. Að við ölum iðkendur upp við að trúa og treysta öllu sem þjálfari segir og fylgja því einu og öllu. Og iðkandi geti þar með ekki mynda sér sjálfstæða skoðanir. Að iðkanda finnst niðurbrot eðlilegt og hrós sjaldgæft og að samþykkja óeðlileg afföll iðkenda í raun og veru. Sem sagt að þjálfarar velja að setja óeðlilegt álag á iðkendur með því markmið að sjá hverjir geta svona höndla það og hverjir þar með standi nokkur iðkendur eftir sem ná vonandi árangri að hafa það sem þarf, hvað sem það er. Og með þessu höfum við, eða í leiðinni, höfum við kannski gert það að verkum að iðkendur droppa út eða fá ekki góða upplifun sem við viljum náttúrulega að sjálfsögja ekki að þau fái. Og ég vil bara benda á að auðvitað er hægt að túlka þessi setningar mismunandi hátt en við vitum og gerum okkur alveg grein fyrir því hvað er að meina og hvað af þessu er óásættanlegt. Ég held að við öll séð eitthvað þessari hegðun í kringum okkur og ég er ekki að segja að þjálfarar sé að gera þetta til þess að vera vondir eða alls ekki. Heldur hefur bara samfélagið breyst og við komum líka bara úr mismunandi uppeldi, bara við með mismunandi bakgrunn og komum úr mismunandi samfélögum. Þannig að eina sem við getum gert núna er að bregðast við og hætta að samþykkja hegðun sem er ekki boðleg fyrir iðkendur. Því að við viljum að sjálfsögðu öll gera betur og vera góð við iðkendur. Ef við höldum áfram með gamla mýtur þá er það til dæmis líka að vigta iðkendur og að gefa athugasemdir þyngd þeirra. Þetta var bara alveg samþykkt í gamla daga. Þetta er ekki samþykkt í dag. Hlutverk þjálfara er að benda iðkendum á að leita til fagaðila ef við teljum vera komin upp hættumerki varðandi næringu eða orkubúskap iðkenda. Að þjálfarinn stjórni iðkendum og búi til markmið án samráðs við iðkendan sjálfan og þetta kannski oftar við þá sem hafa stundað íþróttina í ákveðin tíma og þekkja íþróttina. En hins vegar ef iðkendi er byrjaður að æfa íþróttina af krafti er það hlutverk þjálfarans að fræða iðkendur markmið og að setja sér markmið, með iðkendum, jafnvel þó þau séu ung.
Að iðkendur frá sjaldan eða aldrei frí, þjálfarar í dag gera sér grein fyrir því að frí jafn mikilvægt og æfingar fyrir endurheimt og andlega líðan. Þannig að við vitum þessi mýta úrelt. Að þjálfarar bjóða upp á valfrjálst frí sem iðkendur fá samviskubit yfir að þiggja. Ég veit þetta sjálfsögðu algjörlega undir komið hvernig þjálfarinn stillir sig upp, svona hvernig hann representar þetta og hvernig hann tekur á móti iðkendum sem koma úr fríinu, þetta skiptir svo miklu máli bara hvernig koma upplýsingunum frá okkur. Við viljum, ástæðan fyrir við viljum náttúrulega ekki bjóða upp umhverfi sem að iðkandi upplifir hann sé ekki að standa sig eða fái jafnvel samviskubit og því við vitum náttúrulega að það ekki góð tilfinning. Að iðkendur eigi að sleppa öllu félagslífi til að vera betri fimleikum önnur mýta. Iðkendur verða að fá að þroskast utan sem innan fimleikasalvarins og þannig verðum við líklega til að búa til einstaklinga sem kannski skilgreina sig sem manneskju en ekki bara sem íþróttina. Og fyrir það sem hafa hort á The Weight of Gold átti sig á hversu mikilvægt að einstaklingar byggja ekki sjálfsmynd sína upp einungis á íþróttinni. Mæli mig að horfa á þetta og þetta er mjög sorgleg mynd en hún fær mann alveg til þess að hugsa og átti sig á hversu rosalega mikilvægt það að við undirbúum iðkendurna undir að það annað í þessu lífi líka en fimleikar út í að við viljum ekki bara að þau brotni ef þau eru búin að helga lífi sínu fimleikum að þegar það kemur svo tíma að þau geta ekki stundum fimleika lengur að þau brotni bara sem einstaklingar. Þannig að við getum samtvinnað þetta á heilbrigðan og uppbyggjandi hátt. Að iðkendur séu róbótar önnur mýta, það ekki sagt nákvæmlega svona, þið vitið hvað ég að meina. Við erum bara að hafa í huga að iðkendur eru manneskjur sem þurfa að eiga eðlileg samskipti, fá hrós og viðeigandi umönnun. Að svona ógeðslega ýkt að við erum ekki hundar, við erum ekki að temja fimleikafólk, við erum að ala þau upp sem manneskjur og kenna þeim að þroskast sem manneskjur líka. Mikilvægt að við gerum okkur grein fyrir þeim eiginleikum sem góð þjálfari hefur og líka hver hlutverk hans Nú erum við aðeins búin að tala eitthvað svona eiginleika og þið búin að punkta niður í ykkur hvað ykkur finnst góður eiginleika að vera. Og ef við tölum um hlutverk þjálfarans, þá hann helsta fyrirmynd iðkenda. Hann sýnir góða hegðun og gott fordæmi jafnt í starfi sem utan, leggur áherslu á jákvæð samskipti og helsta fyrirmynd alls sjálfsög í þeirra málum og við getum ekki sagt iðkendum hvað góð samskipti og farið svo ekki eftir því. Hver og einn ábyrgur fyrir orðum sínum og gjörðum og við verðum að fara að vera vel með það. Hlutverk þjálfara að vera leiðtogi, hann skipuleggur æfinga vel og virðir tíma iðkenda. Hann góð félagi en kann sín mörk. Hann gætir að vandvirkni og samviskusemi. Hann kemur fram að umhyggju, heiðarleika og virðingu sem eins og við sjáum í byrjun á fyrirlestrinum, núna fyrir hlutanum, virðist vera sem að telur mest hjá iðkendum og ungum þjálfurum í hreyfingunni. Hlutverk þjálfarans að stuðla að heilbrigðu, uppbyggjandi og vönduðu starfi með börnum og unglingum. Og þetta gríðarlega mikilvægt því að við viljum skila út betri, eða hvað sem betri en betri einstaklingum út í samfélagið eftir að þeir að fara gegnum svona okkar prógram og við viljum fá að taka þátt í þroskaferli einstaklinga, gefa þeim tæki og tól til að þroska sem einstaklingur og sem íþróttamanni og þar með skila heilbrigðum og hamingjusömum einstaklingi út í lífi. Ekki sammála því? Það segja, jú. Ef við vinnum þetta í okkar ferli, talsvert meiri líkur á að iðkandinn komi aftur og vinni hreyfingunni eða þessi hlutavenni æfingarferli loknum sem að sjálfsögðu líka og því við viljum að fá gott fólk inn í hreyfingun okkar og að það haldist inn í hreyfingun okkar og því að þau upplifa þessi svo uppbyggjandi og gott lífsferli að fara gegnum. ISI gefur út samskiptareglur íþróttaþjálfarans. Þetta eru reglur sem okkur ber að fylgja. Sumt hefur áður komið fram í þessum fyrirlestri en við ætlum samt að skerpa á þessu.
Flest af þessu finnst manni, common sense, en það eitt að vita þetta og annað að fylgja sér eftir. Það alveg bara, það ekkert gefins. En, númer 1, láttu iðkendur þína aldrei sjá þig reykja eða neyslu, sjá þig við reykingar eða neyslumunn en tóbaki, áfengi eða öðrum vímuefnum. 2, vistu aldrei stjórna skapið þínu innan iðkendur þína eða þar sem þeir sjá og eða heyra til. Þetta mikilvægt. Vertu ætíð kurteis og sýndu iðkendur þínum virðingu. Vertu alltaf snyrtilega til fara í viðeigandi klæðnað eftir tilfellum. Mættu ætíð á réttum tíma æfingar og aðra viðburði sem tengjast starfinu. Og ég veit að ég sjá ekki allar setningarnar en ég les þær. Mundu að þú ert uppalandi og stór hlekkur í félagslegri mótun iðkenda þinna. Hafðu einfaldar og skýrar reglur, sendu ótvíræð skilaboð, það auðveldar öllum samskipti og minnkar líkur á árekstrum. Sendu mjög skýr skilaboð, ekki já. Við erum fyrirmyndin og okkur ber að virða það. Ein aðferð sem ég hef nýtt mér er oft nýtt í fyrirlestrum fyrir þjálfara. Fekk þetta sem sagt, heyrði þetta hjá henni Hafrúnu Kristjánsdóttur, sálfræðing, doktor. Það að biðja alla að skrá niður hjá sér hvaða jákvæðu eiginleika þeir hafa sem þjálfarar og hvað hægt að bæta. Hver og einn getur gert þetta ásamt því að gefa sér einkunn frá 1 til 10. Þar sem að 10 er einn fullkomni þjálfari að ykkar mati og 1 er bara mjög slæmi þjálfari sem ætti bara alls helst ekki að koma inn í fimleikasal. Hægt svo að gefa sér tíma fram að áramótum og einblína á þá hluti sem við viljum bæta. Velja einhver hluti sem við ætlum að bæta fram að áramótum og nýju ári eða á völdum tímapunkti svo að þetta setjast niður aftur og fara yfir bætingarnar og þá jafnvel gefa sér aftur einkunn, sjá hvort einkunnin er búin að bætast eða vera betri. Hækka einkunnina. Þessa æfingu geta yfirþjálfarar svo líka nýtt sér með sínu þjálfurum. En áður veldur lengra vil ég benda á Viktor Þórólfur segir að við gerum að sjálfsögðu öll mistök. Það skiptir máli hvernig við bregðumst við þeim og við gerum ekki sömu mistökin aftur eftir að við erum búin að læra af þeim. Og okkur langar að byrja því að læra til þess að gera ekki mistökin aftur. Ef við höfum gert ykkur mistök. Markmiðið með þessu er að fá alla til að hugsa og fara með heim í sitt félag og byrja að breyta því sem þarf ef það er eitthvað sem þarf að breyta.